Асыл тобының арулары желтоқсан айында арнамызға берген сұхбатында екі бірдей бейнебаян түсіреміз деген еді. Оның мән-жайын сұрағанымызда... Ол кезде енді Райхан жаңадан келді. Бір керемет дүниенің шыққал жатырған шығар. Деп, ұзақ уақыт бойы ақталды. Дегенмен қазір олар үлкен дайындық үстінде, себебі халықты таңғалдыруды ойластырып жүр. Көрерменнің талғамы өскен сайын, әртістерге де қиынырақ оларды таңғалдыру. Сондықтан да біз келесі бейнебаянымызды өте бір ерекше қылып шығарғымыз келеді. Қалай таңғалдырады деп отырсыздар ма? Былай. Ақерке сальто жасайды десе ба? Иә. Ақерке сальто жасайтын бейнебаянды қыздар осы айдың соңында түсіреді. Айтпақшы, олардың смарт альбомы дайындалуда. Ол жуырда жарыққа шығады. Оның қалай болатынын көрген Ақерке қызығушылығын жасыра алмады. Смарт альбом біздің жалпы қазақ шоу-бизнесі енгеніне аз уақыт болды ғой. Көп уақыт болған жоқ, иә. Өзім жақында кіріп, ең бірінші шыққан смарт альбомдардың ішіне кіріп, өте бір қызығушылықпен қарап шықтым шыны керек. Оған Райханның қатысуымен орындалған жаңа үш әнде енді.